Hai, nan zaten cibai. Tuiṭum cu arsa soup ka run suang ding aw. Tisa so ah arsa ka thlah ih a hran hang voikhat in ka hlon ding. Voikhat a rung so cun in ka hap ding ih cun a hang kha ka hlon ding. A hang hi hlon lo khal in khimi a phul tete, a phul bal nawi tete hap sehla a ngah tho nain hmansehla ka hlon lawlaw mai. Khimi a vitamin kha a tla tuk man lo, voikhat lawng a so ih maw? Curuangah himi hi tidang thar ka tuahmi a si. Tidang thar ka tuahmi a so in ka thlah leh ih, Tikhan in khasuan sen sawhthing, khasuan rang ka thlah ding. Himi hi tithar ka tuahmi si maw? Tithar ah ka thlah ih cun cite himi hi. Cun himi hi pepum a si. Cun himi hi chicken paste a si. Himi te, hi vek te hi nan hmang ṭheu cio ko ding. Himi hi arsa a si. Cun himi hi soy sauce a si. Pe ngan pia ih kha maw? Cun fish sauce ka rawih leh ding. Ngan pia ih aw, ngan pia ih. Cun a bawlhlo kawpi par a hring carrot ka thlah. Inn ih mai neihsunmi te thawn thaw takin soup ka run suang ve a si hi. A hang hi tam tuk lo ih ti kiangkiang si lo ih, a hang thaw khop mai mi hi, pepper, ngeuhkawng a si. Ngeuhkawng neta bik ah ka thlah. Thaw ngaingai, nan nan. Aw, nan nan ka vun bet sal. Thaw lawlaw si. Arsa soup a si hi. Inn ih mahte tuahmi arsa soup. Mai neihmi te thawn thaw dan ding ih ka vun tuah ve mi a si. Nan tuah ṭheu cio ko ding nain, nan thiam tuk cio ko ding nain, ka run show ve a si hi. Ka tuah dan te ka run tarlang ve. Tuah dan hi a phunphun a um ih a hang ka tep ta. Hang ka vun tep ta ih cucun a ngah si mai. Kheng ah ka thleng kei. Cun ei ngah. Thaw lawlaw si ko. Vitamin hang a si. Vitamin soup. Thaw lawlaw. Vitamin hang a si. Thaw lawlaw si ko. A cem tiang in rak thlir saktu nan zate parah ka lungawi tuk. Follow, like le share nak te thawn in rak bawm vivo cio dingin ka run lo sawm bet duh fawn. Ka lungawi nasa, nan zaten bye bye, mangṭha uh le.